pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanyak iti kanuman. Manangalilaw ti ayat mo. Pinagay-ayaman naklagayam. Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay aktibiyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biya kita, kat nagapo kini pagayam Mark, iti Ilocos Sur. Kasi mati surat ni Mark. Dear Lady L, umuna iti amin, kablaawan kayo man pa'y iti awan labas na, adanunan to'y nanumu as surat ko. Manipod na discobrek dagiti drama yo iti YouTube, kat kayat ko na dengdengkan. Kan makunak, amay mayat pa'y ngam iti radyo, tano na irana nga adar aramidat, kat mabalin kulat nga ipos, wano ulitan. Nagpipintas ngamin dagiti drama nga ingkay patpatangatang kan kayat ko ti panagdrama yo a dramatista ti Lady L Productions. Iso akastoy ti makunak? Saan ka pa? Dito na lang sa Lady L Productions, Lady L Channel. Lady L, naawis tiriknak anang isurat mo't iti dayto ya pakasaritaak, tapno makaibing layak met iti oray basit nga adal, kadagiti padak at dumdumngag. Numaminsan, kat sana nasaya ti ibunga ti bidot a pagarup. Kas kanyak, impagarup ko nga awan ti serbik. Kas ti man ti rugina, Lady L. Nay, apaw, uminom ka man ni Tiara. Awan serbi ka talaga, lolo. Apa na ipas ngayak pa ino kas tuy madalang. Anya ti kayak mo asawain, apaw.
Kung nayo kasi bibiyag pa idinak. Ngamayan na! Ayan na sulit ilubong! Mawatak tirik nam apok. Ngam... Ay... Asin na tiyawan serbina, lolo. Siyak ka di! Wano dinak! Apa dinak kaya ta makita? Apok. Naglawa ka dinak kaya ta makita? Dinak kailiw! Ngamin! Awan ti serbik kan kuwala! Dagiti kagayim ko! Adda mata! Adda inada! Nung sana makita ti inada iti makalawas lang. Kasta ko na yun, tiliw da iti tunggal maysa. Taunay dala isangit tiliw da. Apa niya isa, lolo? Awan! Awan tinag ang mailiw kanyag! Awan namin ti salbig! Di nasaya at kahit aginanakapay. Sobra abot yung minaw. Uray ipatay kung da ito ngararamidag, lolo! Ipatpatid ka unay ako. Sika nga eh. At nakadimot lapatid ko ka. Ipatpatag kamat, lolo. Naipagpay ka na kayo. Tamudak nga ipatag. Ngamti na ka nang ipasngay kanyag. Awan! Awan ti serbik kan kuwana. Di mo sang kadakamat da itaapok. Tapat siya ka napatag kaunay iti inam. Ngamado ti makagapo. No apay amapasamak ti kastoy. Wano kastiyay abanag. Kas iti dayta. Awan pa iti inam nga aging gaita. Saan tayo umat nga amo no anya talaga tinapasamak kan kuana. No kumatantan sa bala pamilya na. Impakam muna kumamot kada kayo, lola. Kano napatagak. Anong lang agsurat ito oray maminsan lang iti makatawan. Tidaduma naganak nga day tadayo. Maminsan. Wano mamidway ti makabulan nga agsurat da. Wano umawag da iti linawas kadag iti anak da. Ay, naala, ano samlatan apo. Addan to siguro. Diya ako namnamain, lola. 25 ti taon ko. At dapain na si kugak dita. Matayak to pa yan. Ngamsaan ko anak kita apulos ti inak. Apok. Adun tinapaspasama kiti biyag ko, lola. Awan pa'y inak apang ibagak iti parikot ko. Nalablabos pa'y ngam ampun ti kasasar ko. Piapay dagiti ampun. Naragsak da iti sidong ti ama ken inada ang ampun kadakwada. Ngamsyak. Awan. Adda dagiti banag, wenno pasamak aditay makali ti kaipapanan na. No di urayan latan ti umno apanawen apan nakabuksil na. Kas iti parikot mo apok. Adda dagiti banag ang nagrigat asong batan. Ngampatyak. Addan to pan nakasungbat amin asaludsod mo. Man nakaawat da lolo kan lola. Naibagakon kadakwada ti maipapaniti kasasaan mo. Ti maipapan kadata. Isong agyan ka ni Jubalayme. Kastoy kadilatan, Mark. Ti kayat ko asawan. Live in latan.
Agkasarta, uray weslaeng. Nanarigat mo't nagpas ngay ka, di tapay nagkalaysa. Agpaadatamat nga on pa'y regular apanggadan na. On call ka laang mat kadagiti pake-ekstraan. Alan, i-relax mo ti panunot mo. Tama ka padakas iti may nga agdadagsen dag panunot. Saan anasalun at tuubing ang maipas ngayon kasta? Baya masyaklat ng dag panunot. Agkasarta ko nam, katawan mo't tigaston ta. Nagkarimot na lolo kan lola regalo da kanon ti magastos para iti panang ipagnata iti kasarta. Kan aminan. Tadamot ka no ornong da. Nagsingpat da lolo kan lola man niya. Siguro, kastamot ti inam. Nasingpat mat, taagpadaan nasingpat ti dadakkel na. Awan kit di ti puso na. Ha? Kaguram ti inam? Irresponsable ngamin. Anya ka di tinaramid na kan ka? Inabandon anak. Binaybay anak. Ha? Ay, saan mat siguro, Mark? Panunutam, Lisa. 25 years. Ado atawon tinaglabas. Saan na 25 days lang? 25 years ana ibturan na adinak nakita. Ngam, amom ka dino sa dino ti ayan na? Saan? Awan ti makaibaga. Amom ka di, noan niya ti mapaspasamak kan kwa na ita. Saan? Tadimot pulos nagparik na kanyak. No si bibiyag pa'y, wano natayan. Talaga dakkel ti guram iti inam, nga uray di mo nakitkita. Gapot ako nada si bibiyag. Ngamayan na. Ayan ti surat na. Ayan ti awag na. Ayan ti pakaamuan, no anyan ti kasasaad na. Di mo kumagurguraan ti inam. Taiso ti nagrigat anang imot kan nangipas ngay kan ka. Ngam dinak pinadakkel. Saan nga umdas day ta pangguraam iti inam? Ta saan mo nga amuna agrigrigat itawon no anya? Ikararagam kit di, agraman ti guram kan kwa na. Gapoy ti kabayag ti panawan na kaili ko ti inak, nagbalin agura day ta, Lady L. Taimpagarup ko, adi nakpagan ano nga anak na. Impagarup ko, nukagurgura nak, iso nga impatarakan naklatan kada lolo kan lola. Ti pagyamanak, Lady L, kat nasingpet da lolo kan lola. Isudan tinabangunak anagan na. Saan kon nga inarapap amakitak pa'y ti inak, tadjakmat am-am mo. Jakpay ammo tilangana. Nuladawan, at damat, ngam saan analawag, ta saan mo ta close up, kan sa bali at talagay ti personal, Lady L. Nusumkan ti gurak iti inak, madlaw ko da lolo kan lola, nga isakit da una iti inak. Iso amati kawakmat no daduma. Ti pamati kat dakas ti inak. Ngam para kada lolo kan lola. Kat saan? Iti na minsan. Nagadumot ti minarket yo, lolo. Dakkel ti pensyon nyo ah. Basik, umdasla para kadatayaw. Sa bagay, doa kayo ko ni lola nga agpenpensyon. Nung kaslado ti pensyon nyo. Tano aggatang kayo kot nagadoa talaga. Kaya't mi nga may na mapnig kaapok, kasta mo ti asawam, nang runa ka dandalin aganak. Agyaman kami ti kinaanos yo, lolo. Napatag ka nga may na po. Maragragsak anak. Tadda kayo amang ipatpatag kanyak, lolo. Ngam naragragsakak pa'y kuma. No mismo nga inak ti mariknak ti panang ipatag na. Sana bali ta amak, tanatay matan. At na makagapo no apay nga awanan. Taawanan na talaga. Ngam ti inak kat si bibiyag. Ngam saan niya agpakita kanyak. Kalahasan ka niya ag sentimiento.
Agragsak tayo kit data, awan mo ti kagura tayo dito uneg ti pagtaingan. Iso alipatan pala tanyaman agura dita pusom, apo. Saan ka kadi naragsak, Mark? Tadandanin maipas ngay ti bunga ti ayan ayat ta? Naragsakak. Naragsakak ko nam, ngam malmalday ka man. Anya nga tamo teriknak no kasjay. Kasjay nga? Kuang amin. Ada nasabat ko nga ubing akadwa na ti inana. Naglaylo day titong kalmaysa. Nagmayat gayam dagiti nakita, Mark. Wan nga rod. Jak mawatan teriknak no umapalak ang maadaan iti ina wan anya. Saan mon a panunutan day ta? Ti panunutam kat addaak asimmangbay iti biyag mo. Saan ka di nga ayatan nakmat? Siyempre Kat ay ayatan kamot unay. Jak kayat a makita nga agladingit ka. Wano agpungtot ka. Mark. Masapul ang maamuan ng ti amin. Tawal mo ti rumbang ilimod mo. Awal mo ti dakas nga aramid mo. Ngam kasta una yung tigura ti anak ko kanyak. Diyak kaya't abiglaan tatang. Agbaliw to, no maamuan na ti kinapudno. Amo yung matatang, no kasano ti kinapatigday ta anak ko. Nagsakit ti barukong ko anang panaw kan kwa na. Ngam pinatibker ko lang tirik na kan panunot ko. Tapno manggedak para itinasaya at amasakbayan na. Pudno ta kunam. Isungarod ang nakabalay tayo. Gapu iti ado arigat mo. Awan anyaman na ti panagrigrigat ko tatang. Basta napaadal ko ti anak ko. Naikak itinasaya at amasakbayan. Katulungak lata. Aging ga iti kabailak. Nga uray gurguraan nak. Anak, agawid kan. Husto daytan. Di mon parigaten ti bagim iti iliw. Ket tapno mananam yu pa yung agin at tiragsak nga iden ti may nga anak iti inana. Wenno ragsak nga iden ti ina iti anak na. Tatang, Sika ti kasapulan ti anak mo. Sana kinabak na ang wenno kwarta. Adun ti urnong mo. Nakagatang kapayan iti dagdaga. Ket amukmat ti sagsagabaem nga iliw ken rigat. Tapno matong palaang tinasaya at ngarapap mo para kada tayo amin. Sino ka diti kasarsarita yung iti telepono, lolo? Sige anak ko, tadan ti anak mo. baliwan tanto tiyag sarita tatang. Sige anak. Ti kadiinak ti kinasarita yo, lolo? Kwa apok, sa balay. Kunak no ti inak. Tay bagayo ko maanataya kon. Kan imbilang ko magtan anatay. Anya. Isukit din di kasla nasaktan. Maawatam ko man ilulum apok. Saan na akayat nga agimula tayo iti sakit tinakam iti uray asino? Dispensaran na klangan ni lolo. Maawatan na ka. Sana bali lola. Ikarigata kalipatan ti inak. Tapno jakton pulos da kamatan iti uray asino. No isot imakadadaal kan ka, uray lipatam paylaan. Wan lola. Jakon laglagi pun ti inak anang baybay a kanyak. Apo,
Dani lolo yo adan, kaya't nakakano ang makasarita. Jaketi masinga lolo. Jaketi makisarita ito orasino. Kababain apok, no saan mo asang wen, nang runa katsi katigagara na. Damagin nyo lang no niya timasapol na kanyak lolo. Naimbag nga orasyo, Mark. Sige, panawan kayo pa nga rod insan, tapno makapagsarita kayo kini Mark. Agyaman na, insan. Itinaminsan nga imay pimasyar ti kasinsinda lolo an ni Lolo Dan, Lady L, nakariknak iti pan nakasuron. Kasla kagurak ti amin nakabagyak. Jak maawatan no apay kas tatiriknak. Idinto ta tilaeng inak ti talaga kagurgurak. Kaputa mabainak amang iparangkin ni Lolo Dan iti gurak, nakisango aklatan ken kuana, Lady L. Kanya ka dito ibagayo kanyak, lolo. Damag ko iho kagurguram ti inam. Kaya di mo mat nakikita pulos. Lolo, no may papaniti inak nga awan serbina ti pagsaritaan tayo. Waray sanlangan. Denggan nakpay, Mark. Kagurgurak da dya tao. Kagurgurak! Kasano ang maawatam dagiti pampanag? No di ka madumngeg? Day talatan ti mga ko, lolo. Ngam awan mo't ti maghanap ko. Jak mo't makita, ultimo an niniwan na. Palpasan nagpaingag sao. Kalpasan na, mabalin monton ti agsao. Sige, lolo. Di may sa nga ina, dakkel tirigat na iti anak na manipod, pananginaw na, panangisikog na, aging ka, amay anak na. Aging ka, mapadakkel na. Ket naglasatan amin, iinam dagita. Idinaypas ngay nakan, nagpatulong kanya. Amapan mangged iti adayo a lugar. Gapo itirigat yo itibiyag. Awanan kayo. Nalaos ala dingit na anang panaw ken ka. Nga masapol nga ramidan na dayta, tapno may kan naka itinapintas ang masakbayan. Kabayatan ngagtutuok ti puso na, ti barukong na, kasta unay tirigat na, anang ged agpapanita. Ken ado asang sangit tinapasaran na. Inananusan na ti iliw na kan ka, nga uray la ingkut-kutong na dayta, ngem inibturan na. Aging ga, ang nakabayad kadagiti utang na. Naipatakder ti balayo nga iso daytoy ita. Napaadal na ka. Ken iso tinangted iti pinagkasaryo iti asawam. Apay nga awan imbagbaga da lolo kan lola kanyak. Apay nga inlibak da dayta kinapod no. Apay, lolo. Gaputa iso tibilin ti inam. Saan na akayat ti agparik na kang kataamangan no di na maibturan ti iliw na ket agawid. Ket rigat manen ti sagrapen na ken sagrapen yu amin. Iso arispituem kuma tinagbalin a desisyon na. Lolo, jak kasapulan ti kwarta uno material a banag. Panang ipatag ti masapul ko, lolo. Panang ipatag ti may sangay na. Daytay mariknak mat kuma. Daytay marakop kumot kuma ni nalang ko. At nakadimot kastarik na kanyak. Awan siguro. Saan asiguro, baro? No di ket sigurado akas tatirik na ti inam wenno nalablabas pay. Anya, Ngem di kagdanag, tamakasango mon ti inam.
Si Katinak anang baybay a kanyak. Anak ko, Di nakawagan ni Tanak. nagsakit mo tanti pa nagsasaom. May parbangkan ka dayta. Nagparang kapailan. Awan matlat serbim ngay na. Talaga ka gurguran na. Isa arumbang lang aguraan ka man. Pasensya kan anak ko no, nadiswan ka. Tapno amom, awan sarday, apan agsangsangit kan panagladladingit tinariknak. Manipod imadayuak. Ayat ko lang agnam ay ka. Kayat ko nga ipaay dagiti masapsapol mo. Ngamlading itak. Takatukad dagita ti kaawan ko iti denam. Ngamjak pulos nagayatan dagiti pasamak anak ko. Agawid ako maidin, gapo iti nalaos nga iliw ko kan ka. Ngam inib-ibturak, nga uray kas lamabriat ti barukong ko. Dandaninak pa'y rinamas ti bastos nga amo, ngam limabanak. Banag anang kabkabilan na kanyak, kan adu pa'y ariga ti linakam ko anak ko. Gapo ka dagita arigat. Ad-ada na karit tiriknak. Tapno ipursigik ti amin anasayat apanggap ko para iti masakbayam anak ko. Isu nga itata nakaawid akon. Nailawlawag kumatan ti amin. Adakan kan. No agtultuloy latatipan ang gurguram kanya. Kat di mo pulos bigbigan apaset ti ayat ko kan ka ti amin anapasamak apanagin na dayuta. Kayat kun nga agdadan na tayo kadalolo kan lolam, agaraman ti asawam anak ko. Ngam no saan naglata maikarikas inam, mangkita agditan iti pagkamanga, taawan meten ti kwartak. Inggatang kun itilugan mo kan taltalon, nga ipatalon mo to, tapno at dalatanam na maem anak ko. Kuha. Sige, agpakada akon. Nanang, pakawanan na kumaman. Tanakulapan ti panunod ko. Anak ko. Agyaman na ka, maawatan na naglaangan. Apay nga, agsangit kayo adwa. Agrambak kayo kiti ata, nagkinawatan kayo nga gina. Lolo, Lola, Nanang, agyaman iti Diyos, tada kayo tinted na pamilya. Agpada kami kininanang ko anak aragragsak, kalpasan ti kinaawatan Lady L. Naangay nga rod tinagragsak aparampak. Kati dinakitak tinsangpet ni nanang alugan ko, ad-adamanen ti ragsak ko Lady L. Awanen ti sapulog pay. Nakasaysaya ti Diyos, tainikanak iti ina anapigsa ti pakinakam na. Iso an-addaan kami kadagiti banag ngay nararapa apti maysa amarigrigat. Kanagyamiyaman unay iti Diyos, tanagsingpat abak nang ni Lolok Adan. Saan nga imot, managtulong. Iso adagita tinagbali nga inspirasyon ko, Lady L. Tapno tumulong akmat as ipaparabor kadagiti kasapulan. Alakastan, Lady L. Katagyaman unay ti anos yo anang urnos, kan nangi drama dito'y pakasarita. Tuy pagayam mo, Mark, iti Ilocos Sur. Kas may nga inang adda iti balasiw taaw, anaya dayo iti patpatag,
Ragsak tayon ti makangag iti uray ti maglaeng dagiti ipatpatag nang runa dagiti anak tayo. Manmanon dagiti inna wenno naganak adi da pulos agparik na kadagiti anak da iti naunday a panawan. Kabailan da asaan a makita dagiti anak da. Gapulaeng iti pirak amat gedanda iti pagilian anak kaysadsadan da. Saan na matukadan ti pirak dagiti gundaway a makasarita ken makita dagiti anak. Awanan ti rason kadagitoy aguntaway asaan mo akasarita wenno makita dagiti agururay a nabati iti pagilian tayo. Ta modernon ti teknolohiya nga aramaten tayo. Tapno agtultuloy ti komunikasyon kadagiti ipatpatag tayo. Ta para kanyak narabaw arason agapulaeng iti iliw isu nga ibturam meten asaan a makasarita kan makita ti anak mo manipod basit nga aging ka iti panagdakkel na. Tano ka iliw mo ti maysa a tao nakarkaro pa'y kumakiti nga agragot ka a makisarita kan mangkita kan kuana tapno maup-up ti iliw a marikrik na. Kadagiti padak nga ina na isina kadagiti anak da, saan tayo kumapukawan ti komunikasyon tayo kadagiti ipatpatag tayo, taday tatimang bigkat kada tayo. Payat ti pannakaisina tayo, iti danada. Alakastan Mark, katagyaman iting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, JR. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay na impag nga oras yo amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!